Udah tahu kabar belum? Apa itu? Ada gathering buat ngasih ilmu soal kesehatan kulit tapi sambil ngasih trik bisnis khusus untuk perempuan. Sekomplit itu gatheringnya? Siapa yang ngadain? Di mana? Kapan? Bayar nggak? Santai, ini tuh Natur Advanced Community Gathering, dimana kita bakal nyaman berbagi ilmu di Hotel Royal Asnov. Kapan? Hubungi aja nih nomor ini untuk tahu informasi lebih lanjut 0811 757 1018. Bayar? Ya enggak lah, Natur Advanced gitu. Nature Advanced Community Gathering. Hadir sebagai pembicara Dr. Imelda Tresia Pardede M. Gizi SPKK, dokter spesialis kulit, serta businesswoman yang juga founder The Convergent Pekanbaru Tania Razif SE. Nature Advanced Community Gathering juga dihadiri oleh PKU Beauty Blogger. Bertempat di Hotel Royal Asnov Pekanbaru, Nature Advanced, kembalikan cantik mudamu.